Mae'r Blaid Lafur wedi bod mewn grym y Mae Caerdydd ers 1999. 16 o flynyddoedd i wella ansawdd bywyd pobl Cymru, ac maen nhw wedi methu. 16 o flynyddoedd i wella'r gwasanaeth iechyd, ac eto heddiw mae gan Gymru lai o ddoctoriaid y pen na'r rhan fwyaf o wledydd Ewrop. 16 o flynyddoedd o reolaeth Lafur, ac mae pobl yn dal i fyw'n hirach dros y ffin yn Lloegr. Dydy Lafur rioed wedi cyrraedd ei targed am roi triniaeth i bawb sydd ei angen o fewn 36 wythnos. Lafur sydd wedi bod yn gyfrifol am hysgolion ers sefydlu'r cynulliad. Ond ym meysydd darllen, mathemateg a gwyddoniaeth, mae Cymru'n gwneud yn waeth na phob un o wledydd eraill y Deyrnas Unedig mewn profion rhyngwladol. Knock, knock! Oes yna! Yr ambulans nes ti ofyn am 50 munud yn ôl. Be yn union y mae Lafur wedi bod yn ei wneud yn Mae Caerdydd? Maen nhw wedi cael y grym a'r adnoddau i wneud gwahaniaeth, ond dydyn nhw ddim wedi cyflawni. Gyda Carwyn Jones wrth y lliw, mae Lafur yng Nghymru yn ddigyfeiriad ac yn Cymru cefnogaeth etholwyr Cymru yn ganiataol. Maen nhw'n gwneud cam â Chymru yn union fel y mae'r ceidwadwyr wedi gwneud cam â ni ers blynyddoedd a gallwn ni ddim fforddio parhau fel hyn. Mae'r Parti Drosodd. Gyda syniadau newydd, a'r egni i'w rhoi nhw ar waith, mae Phlaid Cymru am adeiladu Cymru lewyrchus drwy gefnogi busnesau a chreu swyddi. Cymru iachach, efo 1000 o ddoctoriaid ychwanegol yn ein meddygfeydd a'n hysbytau. Cannoedd o filiynau o bunna ychwanegol yn ein gwasanaeth iechyd. Buddsoddiad o'r newydd mwyn gwarchod gwasanaethau lleol, a sicrhau y bydd pobl yn derbyn y gofal y maen nhw eu hangen pan maen nhw angen. Cymru lle mae costa gofal cymdeithasol i bobl hŷn a phobl gyda dimensio wedi dileu. Gwell addysg i blant Cymru drwy gefnogi athrawon, i'w rhyddhau i fynd yn ôl i'r stafell ddosbarth i wneud be maen nhw'n ei wneud ora, sef dysgu. Cefnogwch Plaid Cymru. Rhowch gyfle i Gymru lwyddo. Plaid Cymru, y newid sydd ei angen.